В целях повышения квалификации педагогических работников учреждений общего и дополнительного образования. А, Муса. Адам, салам алейкум. Ва алейкум салам, брат. Адам, хӀун деш ву? ХӀума деш вац, чо? Короче, брат, хьо центре хьавой, вай ши дикачарах суши ян оьцу. Болуш ву, Муса. Дер ву-кх. Всё, брат, давай, давай. Давай, давай. Да, Артур. Алло, Адам. Селхана вайшинна дӀасакъастар чӀогӀа дика ца хиллера. Иштта хьо къинтӀера вохуш, вай суши чу а дахана, хӀума а кхоллуш. Ӏийр дара-кх вай, хӀун аьлла хета хьуна? Вай суши чу, ладно, Артур, дӀавоьду со. Собар деш ву. Давай, брат, давай. Муса! Хо, Адам. Аллилуйя, ма чӀогӀа пал хилла хьан. ХӀун хилла? Как раз дӀакхайкхар соь балха, ма чӀогӀа лаьара суна хьоьца хӀума кхалла. Аллилуйя, ма пал бу иза. Ладно, юха тӀаккха Ӏийр ву вай санна. Да, да, давай, брат, давай. Давай. Артур, дӀавоьдуш ву со уже. Аллилуйя, Адам, цхьа гӀуллакх тӀе хӀоттаелла цига ваха везаш ву со хӀинца. Кхана Ӏийр ву вай ши, дика дуй? Аллилуйя, ахь со мел чӀогӀа подставина хьайна. КъинтӀера вала. Давай, короче. Муса, брат! А, Адам. ДӀадерзи аса гӀуллакх, главное, накъостий бу кхетий хьо дуьнен чохь, кхин цхьа хӀума дац, главное, накъостий гӀуллакх дичахьана болх хир бара, со дӀавоьдуш ву, брат! Собар де, Адам, ахь хьо ца вогӀу аьлла, шайга отменить йина, юьрта хьалавоьдуш ма ву со. Ну. Иштта ву-кх, ахь хьо ца вогӀу аьлла, дӀавоьдуш ву-кх. Ладно, юха тӀаккха цхьа дийр ду-кх. Давай. Давай, давай. Артур. Оу. Хьан веза хьай соьца къамел дина, цхьа дош де соьца, хӀума дийца, со юкъара ваьккхина, киднек ма яхьа со. Хьайн деш тӀехь чекхвала? Да, нийса бу, Адам. И гӀуллакх тӀаккха на завтра дӀатеттина дӀавоьду со. Хьан вогӀу? ДӀавоьду дера со, давай. Давай. Астагфируллах. ХӀун бу, Муса? Адам, короче, юхавирза со, дӀавала, юьртан паргӀат гӀур вара, главное, вай ши цхьаьна Ӏийша. Давай, хьавола, суши ян оьду вай ши. Ладно, давай, дӀавоьдуш ву со, Муса. Давай, жду. Хьавола, хьо. Артур! Ой. Суна цхьа дош а делла, дешнаш хуьйцуш болу нах бац уьш, со безаш вац, цхьа суши ца еза, цхьа хӀума ца еза, короче, кхийтар йо? ХӀинца иштта боху? Боху. Всё, тогда давай. Давай. ХӀа, Муса? Адам, Ӏалия, ма пал хилла хьайна суна, юха а вирзина, хьан вогӀуш вара со, чӀуьрг иккхина, кхуза новкъахь догӀан бухахь сеца лаьтташ ву-кх со, хийца запаска а йоцуш, представить де. Муса, накъост оьшу? Артур! ХӀун боху? Ас боху, боху моьттур ву. Моьттур. Ай, хасса го. Со ца войзу. Давай, со дӀавоьдуш ву, брат, цигахь хилла. Дика ду. Представь, ди Осман ваша цуьнан завидовать деш ву. Ден ваша цуьнга хьалха прикинуть до яхь. ДӀа ма аьллахь, цхьаьнга пока хууш дац. Давай цига. Хьо гадал вуй? Хьан верзан гадал со инзаре йоккха проблемехь веана хьуна тӀе. Сингаттам бу сан даг чохь. Короче, со Новый год чӀогӀа отмечать деш ца го. Термин отмечать ца до аса. Аса Новый год отмечать муха дина? Мартан де газучастке ваха хевшина, гитара йохуш. Вот так! Вот так! Бохуш, халдуьйш, кхета, массарна бали долуш отмечать дина, юха, в конечном итоге, Ӏедало дӀа а дигар тхо, гӀо йо аьлла. Юха аса муха отмечать дина? Новогодний ёлка ю вай гӀалара центральный. Цига дӀа а вахана, берши куьйгаш хьалаьцна, цаьрца царна: «В лесу родилась ёлка». И гӀуртке гина аса Дед Морозо, хьажа кӀант, хьо жима вацара, и мехкан ден, дӀавала цу юкъера бохуш лаьтташехь. Хьо тешар вац аса аьлча, просто тхайн семейцан ваха а хиъна, мандаринаш юуш, новогодний концерташ хьоьжуш, са хиллалц Киркоров ла а доьхуш, дац отмечать дина аса Новый год. Просто цхьа незабываемо отметить дан лаьара суна. Цхьа совет ло, хьо гадал ма вара. Новогодний рейс ю хаьий хьуна Анталия? Ю боху. Ю де, цара хьо Анталия дӀа а уьду, уггар ю боху гостиница чу ваха а хаьа вай. Всё включено, инзаре чӀогӀа Новый год дастойта. Боху ю шо? Ю де. ТӀаьхьа хӀун дан деза ас? Анталия лам Ӏелойзу? 15-й Молсовхозе лам Ӏел вуьцу Союз тайо. Вуьцу, вуьцу, вот цунна тӀе ваха веза. Боху, и вожа мовсо, цуьнца чӀогӀа са ма кхаьрра ас 15-й Молсовхозе Новый год даздеш. Бехкате дӀа а вай. Ага. Фирдаус, цигахь первый этаж тӀехь ю цу Союз Тревел аьлла гулду, цу чу ву, цо Ӏаш хӀеда вопрос решить дину, инзаре чӀогӀа Новый год дазор. ДӀавала лам Ӏел тигар, со дойчу ма дуй тигар. Всё, давай, баркалла, гада, гур ду вай. Марша гӀур гада, лам Ӏел, давай. Да. ХӀун ду ахь мохь йохур долу, хьан ден-ненан моьтту кхерар ахь? Хьо хӀун деш ву, да? ХӀо тӀе чу а нина, хьоькхинера доций, хьан ден-ненан дӀагалле дӀаяккхаьтта волуш ву. Авалит баб суьйттар ю чу ма еана. Баб суьйттар яц, баб еттар ю, кхийтар ю хьо? Му йитта вало? Старый спонсор долу туьгӀий, соддий, кхехкур ю, тӀаккха кӀайлур ю. Цунах гӀуллакх хир дац, да, порошок кицит деза. Порошок хаза хьожа дозаг, цхьа хӀума ца до, хеза, цхьа хӀума кӀай ца йо, цхьа хӀума ца до, нинад. Ден доккха дада, хӀокху порошокко, Вашингтон олуш йолу. Вашингтон — это Америка, я не доверяю. Америка яц, белорусский. Белорусский? Да, по советским стандартам. Советский эдлахь йина йолу хӀума яц, хьан ден сан чӀогӀа дика ма ву, хьан ден нана го, хӀинца яла ца лаьа, дӀалера шуна. Хаза! Ой! Оху чохь йиттеш боьха хӀума юй? Хьо чохь единственное хьан дог дукха боьха. ХӀун ара? ХӀума ца боху, хьо хьийзаш йолу метта даима шуьра сан кӀай цӀена ю хетайо, кхин цхьа хӀума яц йиттеш. Ва иштта хӀума олу дог гӀелдоккха. И дог гӀелдала хьо ер дагар суна цо. ХӀун ду хьажа ваши? Володь. А ну, неси давай. Трени! Трени! Хезна, трени! ХӀун боху, бе? Юкъара ваьккхи-кх со, мысленно Турция ма вара со. Ух ты, трени, со вигахь Турци? Ладно, дӀавуьгур ву-кх хьо, дӀаолал хьайн ши бӀаьрг. Со тӀоьрмиг бахьаш, хьан вогӀун цӀе? Со мысленно представить бийр бу вайшимма тӀоьрмига, дӀаол ши бӀаьрг. О, хьакхечо вай. Али, ле, трени, ма къаьхьа де ду. Со хӀуьлла море чохь лийча меги? Ца мега де, русалко дӀавуьгур ма ву. Со лийча-лийча, хьан вогӀун трени? Соьца общаться деш бу иза. А, всё. Цу ли цхьана хӀума яа водойш, мичча водойш. ХӀуьлла кижгил-бижгил бе, язичу. О, тӀаккха. Я вахал, официант, дичав. Кардаш, жаш кармадале, кармадале. Ваганас, жай карма кисана бараша. Трени, дов делаш иши. Ай, та ючу, ала кен. Жигил бе, гижбе, гижбе. Жигил бе, гижбе. Бе. Хьа? Къайн велах. Трени, кхийр вер задний вел нацо. Сун хаьа цун хӀу дан деза. Вайши Союз Тревел ю вон. А? Суббота дӀавоьдуш рейс ю, Анталия, прямой Грозный да. Цига билет эс дӀавоьдуш со. Мах суббота? Любой суббота ю. Анталия дӀавоьдуш. Анталия дӀавоьдуш. Волод. А вот. Хьо реза связи ел. Реза ца вай реза йир йо. КӀант ву. Олуш дари, дари иштта. А, а? Мача кхачаллалц тӀаьхьа лелар ву олура кӀант ву. ХӀан, не кӀант ву. Ой. Ши мача кхачалц, ну, тӀаьхьа лелар ву со олура. Хьо яйна, хьо йига валлалц. Да? ТӀаьхьара ваг вац ши олура. Вала, цхьа дика ву качественная обувь нислахь, мача нислахь тӀаккха. Получается, тӀехкхоьру ву, цхьа китайский, цхьа ширпотреб нислахь, тӀаккха уже тӀехкхоьру ву. Иштта хуьлу иза. Хьайни. Цуьле кукс берзан, дӀавар волий дац. ХӀо вай накъостан йоӀ лохуш дара вай, хьуна цхьа а реза юй? Ой, вот здесь. Как от себя, ас на себя издо. Короче, Фатим! Ша уьйтӀниг хьакъ цули диканца Ӏаш. И можно хоть на свадьбу. Ассаламу алейкум! В эфире новости. Итак, начинаем. Дуьнен тӀехь за всю историю уггар сиха даьржинарг коронавирус олуш ду лазар ду боху, но цул сиха даьржинарг нохчийн эладита ду боху. КхидӀа ладугӀур ду вай. WhatsApp чохь чисто голосовой кхоьчу Рустаме телефон правый бок чу кхетта ю боху. КхидӀа соьга ладугӀур ду вай. Валарах инзаре чӀогӀа кхоьруш волу Анзорро «Надежда всегда умирает последней» олуш йолу поговорка хезча, шен цӀе Надежда хилла. Карантин йолуш хенахь зудчуьнца дов даьлла хилла Ӏарби баланехь хилла боху, я ша чуьра аравала йиш йоцуш, я шен зуда цӀа яхийта йиш йоцуш.